Kun kamo mapasyar sa Bicol, magluto ning gulay na nato, sa bawang maninduning gata, dagdagan nindit nalada. Bicol Express ang bangkog nakakano, igahanap nin mga Bicolnon, maharap mainit sa lalawgon, kung kaya kami mauragon. Bicol Express ang bangkog nakakano, igahanap din mga Bicolnon, maharap mainit sa lalawgon, kung kaya kami mauragon. Kung kamo mapasyar sa Bicol, magluto ning gulay na nato, sa bawang maninduning gata, dagdagan nindit nalada.